Maray na hapon mga tugang oya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga barata maralawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga barata ngunyan para sa aga. Inutuntan barata hali dyan sa luwas si Luwens Barcena. Luwens kamen. Piglalauman ni Provincial Engineer Dante Baclao kana Kapitolyo Provincial kan Albay na matapos na asin matuldukan na ang mga espekulasyon may kinaraman sa misteryosong vault na nabukasan na wara maninlaog. Ini ani pinagunambitan ni Baclao sa DCGB News dahilan ta sa iya ining pinag-request na mabukasan ini sa paagi kan kasuguan kan Provincial Legal Office asin sa presensya ka na mga otoridad dahil ang taan na sambitan ng vault iyo ang pinagdudoon man daw o kaya ipinagunambitan ni dating OIC Provincial Engineer Clementinong Ibo na may matalag dumaan na nagsasabing tatawag siya ng otorisasyon ni dating Gobernador Noel Rosal na magmanihar ka na mga delivery receipt alagad kung matatandaan sigun kay board member Dante Arandia dahil man ini nakapresentar ka na otorisasyon hali sa gobernador kung kaya naiuli na pagmamanihar kan delivery receipt sa Enro sigun kay Baclao sa paagi kan siring na bagay na pagkataiguanin mga siring kining lakdang patunay na talagang gusto nindanin transparency o silag na paggugobyerno sa Kapitolyo Provincial. Asin paglalao man si Baclao na sa paagi kayan matuldukan naman na mga espekulasyon na may kinaraman sa vault na ini na kung sa ingani kung matatandaan ka sa bago wara maninlaog. Yan ang resulta kan pakikipag-ulay kan DCGB News digdi sa Legazpi Port District kan makaulay si Engineer Dante Baclao. Mga dagdag na bareta digdi sa luwas. Ako po si LTV. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Salaw sinanin sa Sarong Aldao, 13 propesong lakdang an inaprobaran kan Kamara de Representantes sa ikatulo sin final na pagbasa. Kadaklan sa mga propesong lakdang na kalusot sa Kamara, iyo ang mga priority bills na pinag-unambitan kan Marcos Administration. Kaibanan sa tracing bill sa Common Legislative Agenda kan Legislative Executive Advisory Council o LEDAC na pigtiripon ni Presidente Bongbong Marcos kan nakaaging Oktubre. Dalan digdi o minabot na sa 15 ang priority measures na inaprobaran kan Kamara de Representantes sa final na pagbasa poon kan mag-vote ang sesyon kan Nobyembre 7. Kaibanan sa mga aprobado iyon Center for Disease Control and Prevention Act, Internet Transaction o E-Commerce Act, Waste to Energy Act, asin Magna Carta for Barangay Health Workers Act. Siniguro man ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ipagpapadagos nindan pagpasar sa iba pang LEDAC priority bills. Mantang nagtapos naman kan Kongreso ang sa indang sesyon para sa ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nangangapodan sa publiko ang simbahang katolika, partikular na sa mga paratubod na mag-atendir asin makisumaro sa siyam na aldaw na simbang gabi na mapon sa aga Disyembre 16, 2022 na madurar man sa Code 24. Sigon kay San Fernando Archbishop Florentino Lavariasa, pwede ng aktual na mag-atendir ang mga parokyano sa misa na mapon atab na pagkaaga. Piglinaw ni Lavarias na pigtutugutan na ang face-to-face sa simbang gabi. Asin bako na sa pagikan virtual asin online na paghiling kan banal na misa sa mga opisina, pribadong residensya asin mga establishmento, kaibahanan mga istasyon in radyo asin TV. Sigun sa simbahang katolika, ang simbang gabi iyon pagtagaman in oras sa Diyos asin pagtataunin pag-umaw asin onra sa mahal na Birheng Maria. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed.
Puminakol na sa 86%. Pwede magbago. Pwedeng Unemployment rate can graduate sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Sigun kay TESDA Deputy Director General Anisito Bertis, naog masinda dalan sa langkaw na employment rate asin nakakakuan ng trabaho bago sana sa Pilipinas kundi maging sa ibang nasyon. Prioridad kan na TESDA na makaproducer nin mga obrero sa agrikultura, construction, information technology, business process outsourcing, healthcare, asin tourism sector. Magigiramduman na medyo nagbabaan bilang kan mga unemployed Filipinos kan nakaaging Oktubre. Ipapautob ngunya na aldaw kan Philippine National Police o PNP ang full alert status kasabay kan pagbukas kan primerong aldaw kan simbang gabi. Sigon kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na maabot sa 192,000 o katumbasan ng 85% na bilang nin mga pulis ang idadeploy sa manibaybang lugar sa nasyon, partikular na sa Metro Manila. Kamawatan kay ning masiguro ang seguridad asin kaligtasan kan publiko, partikular na ang mga paduman sa mga simbahan para makisumaro sa gigibuhon na simbang gabi ngunit na holiday season. Sinabi ni Azurin na atab na nagkondukta ng Christmas party and PNP bilang preparasyon sa Christmas break dahil piglalauman ang pagruso kan mga tawo sa mga mall, party venues, parks asin mga simbahan. Nagpagiramdaman si Azurin sa mga police personnel na kinakaipuan nindang mag-report sa pinakaharaning police station and kaso kay puhanan kan publiko nin police response o tabang gikan sa mga otoridad. Balikan ang bareta ulit dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Naging maugmaasin makulor ang ginibungo niya na bagong simula sa sariling bansa, Family Day Celebration kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol sa pangyayat ni OIC Regional Director Genevieve Agualio. Nasambita ng aktibidad piga kondusir kan OWA Bicol sa Albay Asudom kung saan may kamawatan niya na matawan ni kaugmahan ang mga pamilya o kaya miyembro kan mga pamilyang OFW as in iba pa mga beneficiaryo ka na head sa ngunyan na panahon kahit kapaskuhan as in pagtauman ini na importansya sa bilog na o sa papel kan sa rong pamilya. Sinabi man ni Agualdo na maugma siyang dakol nakisabay sa aktibidad ini kung saan nagkaigwasinda nila on the spot poster making, Christmas lantern making, Christmas carol o carol competition, games as in raffles. Dagdag na bareta, ang Galero, DCGT. Mientras tanto, si Joshua Bino may dagdagman na istorya. Joshua, kamen. 5 mga negosyante na as of now na partinda rin paputok ang nakakuha na ng permiso o lisensya hali sa licensing office kan lokal na gobyerno Pundaraga kung saan ang mga stalls nin paputok iyon ilalatag sa may Daraga covered court kataraning kan mga nagtitinda nin masetas. Ini ang nakuha impormasyon kan DCGB News hali kay Daraga Mayor Awin Baldo kung saan sigun sa iya mahigot manindang imo-monitor asin i-regulate ang mga nagtitinda nin paputok sa palibot kan munisipyo. Sigun ki Baldo, pagbibigyan niya man ang mga naghahanap buhay o nagtitinda ng paputok. Basta nagsusunod ang mga ini sa regulasyon. Basta may permiso asin tamang mga dokumentos dahil naman ini hahandalan. Alagad sa ibong kani, ang lokal na gobyerno yaon man ang paginamdom sa publiko na magligay sa paggamit ng paputok para sa mas ligtas na pagselebrar kan holiday season, lalo na ang pagsabat kan bagong taon. Committee on Public Order and Safety, Municipal Councilor Esteve Bichara, nangapunan sa mga Daragaños na mag-iwas sa pagpapaputok. Sigun sa konsihal, imbis na magpaputok, mas makakatipid asin ligtas kung maggamit ng ibang bagay pang crear ng revoke o kaya maghiling na sana kan mga i-organizer na community fireworks display kan lokal na gobyerno. Mientras tanto, ang Department of Health o DH Bicol, yaon man ang patanid sa publiko na kung maputukan, bako sa nananggad kamot ang makukulugan kundi pati na ang bulsa sa posibleng gastos. Gastos sa pagbakal din paputok, gastos man sa pagpapabulong. Kung kaya ang kampanya, iwas paputok ngunyan nakapaskuhan asin bagong taon. Sa nakaliis na mga taon kasagsagan kan COVID-19 na nagkaigwanin mga lockdowns, nagkaigwamanin pagbaba sa bilang kan mga nabibiktimanin paputok. Ngunyan, expected kan DH Bicol partikular ni Senior Health Program Officer Samuel David Banico ang posibleng paglangkaw naman kaini kung kaya puga-puga ang kampanya kahining mag-iwas ng sa paputok. Sa kanilang pagsabat ng taong 2023, kompleto ang mga guramoy sa kamot asin gitis. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGD.
Kinonfirmar kan Metro Manila o Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na madadagos na ang konstruksyon sa Kaliwa Dam matapos mag-uyon ang indigenous people sa General Nakar, Quezon, Sintanay, Rizal. Sigun kay MWSS Administrator Leonor Cleofas na nagpirma na sinda sa Memorandum of Agreement sinakakuan naman ng permit para sa konstruksyon. Siniguro man kan ahensya na nagsusunod din sa proseso kan free, prior, and informed consent. Para sa MOA, nagkondukta man ang MWSS nin mga karagdagan na konsultasyon para matauanin hanap buhay, reedukasyon, siniba pang benepisyo ang mga maapektaran na katutubo. Nakatalaan na pirmahan sa aga Disyembre 16, 2022 ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 2023 General Appropriations Bill o GAB pagkatapos kan country visit kay ini sa Belgium. Sigon kay Department of Budget and Management o DBM Secretary Amena Pangandaman, piglalaoman na mauli ngunin na aldaw ang hepe ehekutibo para sa nasabing lay na saro sa pinakadakulang propesyong lakdang sa istorya kan Pilipinas. Kibahan sa mga gustong iprioridad, iyon pondo para sa konstruksyonin mga eskwelahan na naraot dahilan kan kalamidad, social assistance para sa mga senior citizen, asin transportasyon o ang libreng sakay sa EDSA bus carousel. Mientras nakatalaan man na i-veto ni PBBM ang duwa sa kututulong items na parte kan 2023 GAB kasabay kan realignment kan nasa 70 bilyones pesos na bicameral approved national budget para sa masunod na taon. Magigirumduman na pigratipikaran kan Kamara asin Senado ang GAB kung sa inpirma na sana ni Presidente Marcos ang pigahalat. Miaras na ito ipigbubusol ni Senador Sherwin Gatchalian na matawan ng mandatory insurance ang mga construction workers sa Senate Bill 821 o Construction Workers Insurance Act na isinumiter ni Gatchalian o obligaron ang mga employer kan mga construction workers na magtao sa mga obrero ni mandatory accident insurance coverage dalanta bantad permisinda sa peligro dalan sa trabaho. Pigsisiguro kan bill ang makaskas asin epektibong pagatod nin kabayadaan sa mga obrero na naaksidente dalan sa trabaho. Matutumbasan man dapat nin insurance coverage ang kantidad kan danyos na sinapara sa aksidente kan sarong obrero. Ang minimum insurance coverage day mababa sa 75,000 pesos sa natural death, 100,000 pesos sa kung accidental death, 150,000 pesos kung magagadaan sa tahaw kan pagtatrabaho, 50,000 kung pariyong kamot ang nadanyaran, 50,000 kung pariyong bitis ang napotol, 50,000 kung sarong kamot asin sarong mata ang apektaran, asin 50,000 kung sarong bitis asin sarong mata ang mawawara. Ang premium na babayadan sa insurance company sagot gabos kan employer asin daing kakaltason sa sweldo kan obrero. Nakatalaan ang pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang 5.2 trilyones pesos sa 2023 proposed national budget sa oras na makauli ini gikan sa Brussels, Belgium. Iniman ang kinumpirmar ni House Speaker Martin Romualdez sa sayang paghampang sa media sa sidelines kan European Union Association of Southeast Asian Nations o EU-ASEAN Summit sa Brussels. Ngunit na aldaw nakatalaan na magbuwalta sa nasyon si Presidente Marcos Jr. Base sa abiso sa inda kan economic managers, tulos na ide-deploy pon sa primerong parte kan taon 2023 ang nasabing pondo na pinakadakula sa istorya kan nasyon. Magigirumdoman na pigratipikaran kan Senado asin Kamara ang 2023 General Appropriations Bill asin pirma na sa nakan Presidente ang kaipuhan para maging sarong lay ini. Ibabalik na ang street dance asin float parade sa selebrasyon na kan Panagbenga Festival sa Baguio City sa masunod na taon. Sigun sa gobyerno lokal, itinalaan sa Pebrero 25, 2023 ang Grand Street Parade asin gigibuon kinaagahan ang Grand Float Parade. Sinabi ni Baguio City Mayor Benamin Magalong na ibabalik din ang selebrasyon sa Pinagbenga Festival 2023 ang gabos ng mga nakaugalian na gibuon sa nasabing event na ultimong pagpiglansar kan 2019. Siniguro man ni Anthony De Leon, Chairman kan Executive Committee kan BFFI
o Baguio Flower Festival Foundation Incorporated na ang koordinasyon sa gobyerno lokal para maging areglado piglalauman na trafiko sa pagbolta kan Panagbenga Festival na mabukasan sa Pebrero 1, 2023 asin matatapos sa Marso 5 sa paagi ni sarong Grand Aerial Fireworks Display. Enot nang inilansar ang Panagbenga Festival 2023 sa sarong seremonya na may temang A Renaissance of Wonder and Beauty. Bubuksan na ang direct flights gikan sa Manila pasiring sa Brussels, Belgium matapos magkasundo sina Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin ang mga opisyal kan Brussels Airport sa sidelines kan ASEAN European Union Summit. Sinabi ni Office of the Press Secretary Officer in Charge Undersecretary Shaloy Garafil na pigrekomendar kan mga opisyal kan Brussels Airport ang pagkakaigwanin direct flight pasiring sa Pilipinas. Sinuportahan man ni Arnold Fist, CEO kan Brussels Airport Company, asin sinabing win-win situation ang Manila-Brussels direct flight para sa duwang nasyon. Mientras na sinuportahan man ni Tulos kan Philippine Airlines. Pig-sertifikaran ni Presidente Bongbong Marcos bilang urgent measure ang propestong Maharlika Investment Fund o House Bill 6608. Ang mensahe ni Marcos binasa sa plenary session kan Kamara de Representantes matapos aprobaran man kan Kamara ang sirang nalakdang sa ikaduwang pagbasa sa paagi ni Viva Voce. Ang sertifikasyon iya matugot sa Kongreso na aprobaran ang propestong lakdang sa ikaduwa asin final na pagbasa. Ang House Bill 6608 naglalaman ni nagkaparang amyenda kaya riba na ang suwestyon ni House Deputy Minority Leader Franz Castro na mapalangkaw sa alokasyon kan MIF profit sa social service o kaya social welfare asin state subsidy sa mga TO sa 25% hali sa 20%. Piglalaoman na matinira sa iyang posisyon sa paglawkan taon 2023 si Department of Health o DOH Officer in Charge o OIC Maria Rosario Vergere. Katako dinhi kan anunsyo ni Vergere na bako siya sakop kan Memorandum Circular No. 3 na ilinuwas kan Malacañang kan bulan nin Hulyo para sa pagpapalawig nin poder sa nasabing posisyon apwera na sana kon may idedesignar bilang kasalida digdi. Piglino kan opisyal na daing deadline na pinaghororonan sa itinao na posisyon sa iya kan DOH. Sinabi pa ni Vergere na ang nasabing memorandum para sana sa mga non-SESO o on-career executive service officer na nakatukaw sa nasabing posisyon. Naisumitir na ka na Department of Health ang mga kinakaipon na dokumentos may relasyon sa COVID-19 vaccine procurement kan gobyerno sa Commission on Audit. Personal na binitbit ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere ang mga dokumento sa COA sa tao kan issue ng DOH pigsasabing nagsasayumang iluwas ang mga detalyes kan vaccine procurement contract dalan sa sendang non-disclosure agreement sa sendang mga supplier. Sa sinabi na handa nindang ampangon ang anuman ng mga kahaputan mananangod sa vaccine procurement sa pagsasabi na tama man ang gilibon nilang proseso sa pagbakal nin bakuna. Supisyente ang supply ni sukar asin bagas sa masunod na taon. Iniyan sinabi ni Department of Agriculture o DA spokesperson Christine Evangelista kung saan mas magayon ang supply ni asukar ngunyan kumpara sa mga nakaaging bulan dahil sa milling season kan mga local producers. Sinabi pa ni Evangelista na gikan sa 120 pesos na presyo sa kada kilo nin asukar, nagbabain nin 95 pesos. Sinabi niyang pigadalan ka na hensya kung pwede pa ining ibaba sa 90 pesos alagad, pigkukonsiderar man ninda ang paghiro sa presyo kan produktong petrolyo. Mientras na pinunas man ni Evangelista ang kahaditan kan mga konsumidor sa supply nin bagas asin sinabing supisyente ini sagkod sa primerong kwarter kan 2023. Hinagyat ni Senate Minority Leader Coco Pimentel sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos na darahon ang issue sa insidenteng nangyayari entre kan Filipino asin Chinese national sa West Philippine Sea sa nakatala na state visit kan Presidente sa China sa masunod na taon. Sa sinabi na durante kan insidente sa WPS.
Idinungga pa man ni Pimentel na dapat darahon ni Marcos ang sira na issue sa China tagani din na mautro sa mga masunod ang kapariyong insidente. Si Marcos pigdalauman na magbibisita sa China po 11 Enero 3 hasta 5 susug sa imbitasyon ni Chinese President Xi Jinping. Nakakuaning suporta sa duwang multilateral lenders asin sa US-based think tank ang propostong pagmukna kan Maharlika Wealth Fund kan Pilipinas. Sigun kay Budget Secretary Amena Pangandaman, ang duwa na multilateral lenders, Yuan Asian Development Bank o ADB asin International Monetary Fund o IMF, na nakahoron na kan technical working group na binilog sa irarong kan MWF. Paliwanag ni ADB, Philippines Country Director Kelly Bird, makakatabangan pagmukna nin sarong Sovereign Wealth Fund para mapairarom ang domestic capital market na pwedeng magpalangkaw kan capital resources para sa pangmahaluyan na investment sa infrastruktura. Magayon na desisyon manini kan Pilipinas, lalo na tadakol na nasyon ang igwa ng kaparehong wealthy funds o wealth funds. Ang pagmukna nin Maharlika Wealth Fund na nakapalaman sa propostong House Bill 6398 na isinumintir ni na House Speaker Ferdinand Martin Romualdez asin Ilocos Norte 1st District Representative Ferdinand Sandro Marcos III. Makakatuwang kang Bureau of Correction ang National Bureau of Investigation sa pag-imbestigar sa paggagadaan in high-profile inmates sa New Bilibid Prison sa Tahaw kan 2020 na enot ng nagadan kausa kan COVID-19. Ini matapos konfirmaron ni Bucor Acting Director General Gregorio Catapang ang informasyon na ang convicted drug dealer na pigsasabing nagadan sa cardiopulmonary arrest kausa kan COVID-19 kan Hunyo 2020 ginadan palaan sa laog kan site Hari an isolation area sa New Bilibid Prison kung saan duman pigdadara ang mga presong positibo sa COVID-19. Aprobado na sa ikatulo asin pinal na pagbasa sa Kamara de Representantes ang propostong ley na mataunin emergency passports sa siniba pang travel documents sa irarom ka nagapirang pagkakataon. Kan Lunes o duwang aldaw bago ang session break ang Kongreso, nakakuhaan in 252 votes ang House Bill 6510 o New Philippine Passport Act. Susog sa bill, tatawanin emergency travel document ang sarong Pilipino na kaipuhan magbiyahe tulos pero nawaran, napaso o mapapaso ang pasaporte o day pa nai-issuehanin passport sa manay ba ibang rason. Travel document certificate para sa mga Pinoy na i-repatriate mga dayuhan na may agom. Filipino as independents na day pa naturalized as in mga permanenteng nag-i-star sa Pilipinas. Pwede man natawanin diplomatic passports ang Secretary kan Senado as in Secretary General kan Kamara. Mapautob man ang Department of Foreign Affairs o DFA nin sistema kung saan ang mga senior citizen tutugutan na mag-renew nin passport na dain na nangangaipunin personal appearance siring man ang pagtaonin 50% na discount sa processing, issuance or replacement nin passport. Sa oras na maging lay, pwedeng patawanin 6 na taon na pagkakapreso asin papagmultahonin 2 milyones pesos ang siisay man na masuhay. Iyan mga tugang ang detalles kan mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pag-aaral kan mga pag-iriba. John Napoli sa Lado Technical. Richard Astor sa IT. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako mo po si Edwin Terral nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Sa 6 na buwan,